Och ech wëll am Numm vun der adr dem Kolleeg David Wagner Merci soe fir säi gudde schrëftlechen a mëndlechen éischte Rapport, deen hei an der Chamber gemeet an hoffentlich net leschten. Ech mengen, déi Debatten hu mer 2008 hei fir d'éischt an der Chamber gefouert, wou mer de jährleche Rapport vun dem Ombudsman hei diskutéiert hunn. Wéi 2003 mer d'Gesetz iwwert den Ombudsman geschafen hunn, war relativ eng bestëmmte grouss Kritik vis-à-vis a Befierchtung vis-à-vis vum Aféiere vum Ombudsman ze spieren. Net esou hei an der Chamber, mee ech gi vläicht éischter mengen an de Verwaltungen, déi eng gewëssen Angscht deemools haten, datt den Ombudsman giff am Fong iergendwéi esou e Schoulmeeschter ginn, deen iwwert déi eenzel Verwaltunge giff oppassen a se zur Uerdnung ruffen. Ech mengen, haut, mat engem Recul vun 13 Joer, kann ee soen, datt dat net de Fall ass an datt et an der Zwëschenzäit zu enger Normalitéit ginn ass an datt, mengen ech, och kee méi d'Aféierung vum Ombudsman hei am Land kontestéiert. Meng Virriedner hunn et scho gesot, datt mer ëmmer méi Ombudsmänner dorueter kréien op de verschiddenste Gebitter. Dat gëtt zu enger Normalitéit, déi een nëmme ka begréissen an an engem demokrateschen an transparente Staat och muss zu enger Normalitéit ginn. Ech wëll duerfir hei kloer soen, datt de Marc Fischbach, deen déi schwéier Missioun iwwerholl huet, mengen ech, deemools och de richtege Mann war, fir déi Fonctioun ze iwwerhuelen an domadden och de richtege Stellewäert fir den Ombudsmann hei am Land geschaaft huet. A mer si frou, datt d'Madame Lydie Err och an deem Geescht och haut déi Institutioun ganz gutt féiert. A mer wëllen och vun eiser Säit aus hir mat hirer ganzer Verwaltung Merci soe fir déi gutt Aarbecht, déi gemeet gëtt. Wa mer de Rapport kucken a mer kucken d'Verhältnis, well wa mer schwätze vu 743 Reklamatiounen an engem Joer, da mag dat an engem éischte Bléck maachen dat der vill sinn. Mee wann een awer géif kucken, wivill dat am ganze Statsapparat plus d'Gemengen, wivill Akten do am Laf vun engem Joer gesat ginn, dat si sécher, ech weess net, Zéngdausende vun Akten, déi gesat ginn, a mer gesinn op där anerer Säit, datt mer dann nëmme, géif ech soen, 743 Reklamatiounen hunn, da bedeit dat, datt mer e Statsapparat hunn a Gemengenapparaten hunn, déi gutt fonctionnéieren, datt mer gutt Fonctionnairen op deene Plazen hunn, datt eng gutt Aarbecht do gemeet gëtt an datt de ganz, ganz groussen Deel vun eise Bierger zefridden ass mat där Aarbecht, déi an deenen eenzelne Verwaltunge gemeet gëtt. A wa mer dann nach déi 743 Reklamatioune ventiléieren a mer gesinn, datt der 36 net recevabel waren, 135 net begrënnt waren, da gesäit een, datt déi Zuel nach weider erofgeet a vun deenen, déi zeréckbehale si ginn, an do muss een da félicitéieren engersäits dem Ombudsman, awer och op der anerer Säit de Verwaltungen, déi en Entgéintgéien, Entgéintkomme bewisen hunn, well 80 Prozent vun deene Reklamatioune konnten eng Korrektur erfueren. Duerfir musse mir als Politiker oppassen, datt dat net zu engem normale Ritual hei an der Chamber gëtt, well wann ee wierklech an de Rapport a kucke geet, gëtt et keng spektakulär Reklamatioun. Et gëtt wuel Reklamatiounen, mee datt ee elo kinnt soen, do ass eppes Spektakuläres, wat hei am Staat oder an enger Verwaltung oder systematesch net fonctionnéiert, dat ass net de Fall. An trotzdem ass et awer wichteg, datt mer all Joers déi Missioun hei maachen an datt mer och nei Ideeën lancéieren, esou wéi dat an der Motioun, déi vun der Kommissioun festgehale ginn ass, hei gemeet hunn. Mengen och d'Prozedur, déi mer eis hei an der Chamber méi spéit ginn hunn, ass eng gutt Prozedur, wou am Fong de Rapport vum Ombudsman an déi eenzel Kommissioun erageet, wou den eenzelne Ressortminister an d'Kommissioun kënnt an zu deene Propositionen oder Informatiounen oder Kritiken. déi vum Ombudsman komm sinn, dozou Stellung hëlt an d'Kommissioun dann dozou Stellung, dat geet dann zréck bei d'Petitiounskommissioun, déi dat sammelt an dann e globale Rapport mécht. Och dat mag vläicht a verschiddene Kommissiounen, war net vill virluch, wat ze kritiséieren oder ze änneren oder ze proposéiere waren, eng relativ liicht Affär wier. Mee trotzdem, mengen ech, sollte mer déi Prozedur, well se huet bewisen, datt se wichteg ass, datt mer déi sollte maachen. Ech mengen, et ass dës Joer en Haaptgewiicht drop geluet ginn, och iwwert d'Kommunikatioun mam Bierger. Mer wëssen alleguer, datt mer an enger Gesellschaft liewen, wou haut alles méi informatiséiert oder d'Normalitéit scho ginn ass, mee mer däerfen net vergiessen, datt och nach ëmmer Leit ginn, déi si schwéier domadden dinn. Et sinn och virun allem eeler Leit, déi si schwéier domadden dinn. An duerfir mussen eis Verwaltungen ëmmer opbleiwen, fir dat eent an dat anert. De Bierger muss nach ëmmer en Uspriechpartner Partner an senger Verwaltung fannen, wou e kann mat senge Problemer higoen. An och, wëll ech soen, wa mer kucken, an dat ass och scho vu menge Virriedner gesot ginn, wa mer Formularen a Questionnairen an alles an d'Land erausschécken, sinn déi net ëmmer an der einfachster Form formuléiert. An och do hu vill Leit Problemer, fir dat ze verstoen. Ech géif och suggeréieren, am Numm vun der adr, datt mer sollte mol endlech de Courage opbréngen, datt mer eng ganz Rei Formulairen och sollten a Lëtzebuurger Sprooch maachen, wat am Fong fir e Land wéi Lëtzebuerg misst eng Normalitéit sinn, datt mer niewent dem Franséischen och giffe Lëtzebuurger Formulare maachen, datt den Leit och do de Choix a vläicht dann een Deel vun dem Versteesdemech bei de Leit besser wier, wéi dat haut de Fall ass. Bei den Ombudsman ginn d'Leit am Prinzip, wa se mat iergendwéi enger Décisioun oder enger Démarche vun enger Verwaltung net averstane sinn. Se ginn also dohinner, wa se eppes ze reklaméieren hunn. Dat ass esou am Volleksmond, wéi dat betruecht gëtt. Mee et gëtt awer och eppes, wat ech mengen, wat mer misste méi fuerderen hei am Land, dat ass, datt et eng Ulafstell géif ginn, dat kann den Ombudsman sinn, kann een dat och vläicht méi ausbauen, dat ass fir Leit Suggestiounen ze maachen, Suggestiounen ze maachen hunn, déi mat Verwaltungen ze dinn hunn an déi en als Bierger oder als Betrib, soe mer, wa mer dat dote elo esou gemeet hätten, da wier et méi séier an et wier méi einfach gewiescht a mer hätten eppes dru alleguer drun verdéngt. An ech mengen, och do misste mer higoen, datt den Eenzelnen e Recht kritt, fir ze soen, ma wann Der et esou gifft maachen, oder ech proposéieren et esou ze maachen, da giff et besser fonctionnéieren. An all déi Suggestiounen missten dann och eescht geholl hunn, déi missten och eng Äntwert kréien, misst deenen noginn. Ech ginn Iech e Beispill, wat net direkt Stat ass, wat net direkt Stat ass. Mir stëmmen haut eng Motioun hei, wou virun allem op d'Relatioun mat dem Public gemeet gëtt an Normes administratives festgeluet ginn, wat den eenzelne Bierger vun enger Verwaltung ze erwaarden hunn. Ech ginn d'Beispill vun der Sandweiler Kontrollstatioun, wat net direkt Stad ass, mee wann een haut op Sandweiler geet an et muss een do en Auto umellen, ofmellen oder ëmmellen, da muss een, mat en hallwen Dag geet dat net duer, da sëtzt ee 4, 5 Stonnen zu Sandweiler an engem Raum op een Ecran ze kucken, bis seng Zifferche kënnt. Ech war d'lescht Kéier och an esou engem Fall, do sinn ech vorgaangen, sot ech, ass haut eppes extra? Ass sot, nee, dat ass awer normal dat doten. Ech sot, datt ech 4, 5, 4, 5 Stonnen hei waarde muss, ass dat normal? Jo, dat ass normal. A wann Der gär méi séier hätt, da kënnt Dir och bei e Professionelle goen, da bezuelt Der deem eppes, dee kënnt méi séier bäi. An ech fannen dat éierlech gesot, ech mengen den zoustännege Minister huet grouss Efforte mat der Kontrollstatioun gemeet, datt déi Lautoen, déi mam Auto an d'Kontroll fueren, Datt een do kann haut Rendez-vouse kréien, d'Délaië si verréckelt ginn, dat klappt haut wonnerbar, mee et kann awer net normal sinn, datt en Bierger muss en hallwen Dag opbréngen, fir en Auto unzemellen oder ëmzemellen. An do hunn och eng Rei vu Leit gutt Suggestiounen, wéi een dat kéint vereinfachen, fir datt et géif méi séier goen, wenn d'Verwaltung selwer eventuell keng huet. Mee ech géif mengen, datt e verständnechen Delai maximal eng Stonn misst sinn, mee datt ee muss 4, 5 Stonnen do sëtzen an all Dag sëtze massig Leit do ze waarden. An duerfir géif ech nach eng Kéier soen, sollte mer déi Propositioun maachen, datt d'Leit och méi wëssen, wou et eng Plaz gëtt, wou se kënnen ulafen, fir Suggestiounen ze maachen, déi ubruecht sinn, och vläicht net ëmmer, mee awer kënnen ubruecht sinn a wou een dann och kéint Verbesserungen ausféieren. Dat gesot, Här President, wëll ech all deene Leit, déi en hei zu deem gudde Resultat fir eis bäigedroen hunn, Merci soen an och d'Zoustëmmung vun der adr zu der Motioun ginn.